санъати тасвирӣ яке аз талаботҳои маънавии инсон аст, ки барои дар рӯҳияи ватандӯстиву хештаншиносӣ ва зебоипарастӣ инсонро роҳнамо месозад. муассисаи давлатии телевизиони кӯдакону наврасон Баҳористон барои ҳавасманд гардонидани расомони Наврас вобаста ба ҷашнҳо ва рӯзҳои идҳои оммавӣ озмуни расомони Наврасро аз қабили «Ватани ман, ҷони ман», «Мо ҳимоятгари ватан», «Тоҷикистон хонаи ман», «Об манбаи ҳаёт», «Таътили тобистонаи ман», «Тиррамоҳи заррин» ва «Парчамат бодо парафшон Тоҷикистон» эълон менамояд. дар озмун кӯдакону наврасони аз синни 5 то 15 сола аз ҳар минтақаи ҷумҳурӣ иштирок намуда тахайюлоти рангини худро ки рӯи авроқи сафед офаридаанд пешниҳоди масъулони озмун мегардониданд, ки ҳамарӯза тариқи эфири шабака манзури тамошобинони сершумор мегардид. озмуни эълон гардида бахшида ба баҳори хуҷастапай ва наврӯзи оламафрӯз дар мавзӯи наврӯзи ватан буд, ки иштирокчиёни ин озмун фаъолияти хуб нишон доданд. расмҳои тасвирнамудаи онҳо огаҳӣ аз он медиҳанд, ки ҳар як иштирокчӣ диди худро аз манзараҳои зебои кишварамон тавассути қалам рӯи авроқ тасвир намудаанд. дар даври интихобӣ расмҳои беҳтарин тасвирҳое интихоб гардиданд, ки вобаста ба мазмуну муҳтавои озмуни эълон гардида буданд. баргузории чунин озмунҳо насли наврасро аз ҳар гуна корҳои бад канорагирӣ намуда шавқу завқи онҳоро нисбат ба расмкашӣ афзуда меҳру муҳаббаташонро низ нисбат ба диёру меҳан ва табиати зинда меафзояд. моҳияти озмуни расмҳо, ки ҷалб намудани насли наврас бо тадбирҳои маърифатӣ аз ҷумла дӯст доштани манзараҳои дилфиреби кишвари азизамон, гиромидошти ҳунарҳои мардумӣ ва ҷашну маросимҳои миллӣ мебошад, ба ҳадафи худ расид. боиси ифтихор аст, ки кӯдакону наврасон ин маъниро аллакай ба хубӣ дарк кардаанд.
дар охир ғолибони озмун бо сипоснома аз ҷониби муассисаи давлатии телевизиони кӯдакону наврасон Баҳористон сарфароз гардиданд. Шогона Шодиева. من حسین زامینه خواننده صنف 4G مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 54 سینا میباشم. من در این آزمون اشتراک کرده خیلی خوشحالم و من سپاسنامه دادم و من خیلی خوشحالم که در این آزمون اشتراک کرده. من میخوام در آینده در دیگر چاره‌بینی‌های رسانه‌ای نوروز اشتراک کرده سزاوار جای نمایان گردم. من زینت‌الله حسن‌زاده خواننده صنف 7 در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 16 تحصیل می‌نمایم. من در آزمون رسانه‌ای نوروز بخشیده به موضوع نوروز وطن اشتراک نمودم. نوروزی پرسفارت می‌آید، با شعر و ترانه می‌آید. گلدسته می‌دهد به عرض پیر، با مهر عاشقانه می‌آید. من شادیه و شاهینه خواننده صنف 7B در مکتب اینترنت میانه مخصوصی جمهوری به نام میرت‌الله عطایف تحصیل می‌نمایم. اولین بار است که من رسمای خود را به تلویزیون بهارستان آورده پیشکش می‌نمایم. نفسی تازه نوروز مبارک باشد، چهره پاک و دلافروز مبارک باشد. من عوض دلاور خواننده صنف 6D مکتب تحصیلات میانه عمومی رقم 8 ناحیه کشانیان می باشم. من با تلویزیون بهارستان یکمین بار است که رسمای خود را آورده ام و جا گرفتم. من با تلویزیون بهارستان مینداری خود را بیان می نمایم. نوروز به نوبهار کی میبینم، دنیا را به 6 قطار کی میبینم، دنیا را به 6 قطار در فصل بهار، دنیا را به یک قرار کی میبینم. من سعید و مدینه خواننده صنف 5A مکتب رقم 63 ناحیه رودکی. بهار آمد به نیکروزی، بچین گل‌های نوروزی، بپوش طاقی گلدوزی، بهار نو مبارک باد. من عبادالله شهرام ناحیه سینا شهر دوشنبه مؤسسه تحصیلات میانه عمومی 56. من یکمین بار است که به تلویزیون بهارستان رسمهای خود را پیشکش کردم و سزاوار سپاسنامه شدم. بهار آرد فضای کار دهقان، سرآغازش بود از جوف براران. زمین مثل وطن فند ندارد، نگاهی بد به فرزند ندارد. مبارک باد عید جوف براران، ثنا گویم ثنا بر مرد دهقان. من تشریف ابراهیم خواننده صنف 4G مؤسسه تحصیلات میانه رقم 45 می باشم. من در آزمون رسانه‌ای نوروز اشتراک نموده صاحب سپاسنامه شدم. مژدک آمد بهار، سبزه و گل بیشمار، آبی فراوان به باغ گشته روان در کنار. غنچه و پروانه شد زنده به بوی بهار، بلبل آبی کند غلغله در جویبار. کرده شکوفه به باغ درخت سیب و انار، بر لب آبی روان سایه بید و چنار. کوکوکنان فاخته نشسته بر شاخسار، بر شاخ سروی بلند ناله کند زار زار. من تشریف با حدیثه خواننده صنف 1A مکتب 45 در شهر دوشنبه زندگی میکنم. من درباره نوروز یک شعر میگویم. نوروز خوش است، نکهت نوروز خوش است، در صحن چمن جشن دلافروز خوش است. آسودگی خاری بیقراری خوش نیست، آسودگی و نعمت خوشروز خوش است. در عید نگرانی بودن خوش نیست، صد گونه زیدها و نوروز خوش است.
Я Шоев Сулаймон, я учусь в 92-м школе 4 И. Я хочу сказать стихотворение про весну. Вот встал я из кровати и посмотрел в окошко, и вижу, чудо наступало, снег растаял, на крышах сосульки тают, на полянах вырастает зеленая трава, и подсолнухи, значит, наступает весна.